Halo guys, balik lagi ke channel gue. Nah, kali ini gue beli lagi satu keyboard yang cukup menarik perhatian gue nih. Jadi gue lagi bukain karena baru datang. Oke, mau tahu keyboardnya apa? Kalian nonton aja ya. Nah, jadi ini dia. Gue beli Rexus MX 5.2 final, ya kan? Kenapa gue pilih ini? Yang pertama karena gue butuh keyboard yang kecil tapi layoutnya tuh segini. Kalau kalian ingat di video gue sebelumnya, gue ada beli keyboard VX5 yang ini. Nah, ini kenapa gue nggak pakai lagi? Kalau ditanya bagus apa enggak, bagus. Cuma waktu itu gue masih main game MMORPG, jadi gue rada nggak gitu kepake. Dan pada akhirnya gue tuh karena nama keyboard gue yang full 100%, sampai akhirnya sebulanan gue nggak pakai. Terus pas gue mau pakai lagi, switchnya tuh rusak. Jadi kayak kalau dipencet sekali dia geraknya atau ketiknya tuh banyak banget dan gue males banget. Ya udah, jadi akhirnya gue nggak pakai lagi karena gue lebih sering waktu itu main game MMORPG. Dan akhirnya karena sekarang gue lebih sering main game FPS, terutama cuma main game Valorant, tapi gue masih beberapa kali main kayak Dota. Jadi gue mutusin buat beli ini. Kenapa? Pertama, tampilannya bagus. Yang kedua, harganya murah. Jadi ini gue beli di Shopee-nya Rexus dengan harga 370.000 ya. Nah, untuk spek keyboardnya sendiri, ini bahan keycapsnya tuh pakai plastik ABS ya. Jadi kalau misalnya kalian sentuh gini tuh, dia bukan tipe yang licin itu loh. Dia gimana ya bilangnya? Kayak matte gitu loh. Dia bahannya agak kasar, bukan kasar yang gimana. Jadi nggak licin lah pokoknya. Dan build-nya ini jujur kokoh banget. Dia walaupun kelihatannya kecil ya, tipis, tapi dia ini lumayan berat loh. Gue cukup kaget juga sih. Dan keycaps yang gue beli ini adalah switch yang brown ya, dan dia pakai switch mode Nemu. Kenapa gue pilih brown? Sebelumnya VX5 gue tuh pakai blue ya, dan blue itu cukup basic banget, bukan cukup lagi basic banget. Tapi kalau yang red itu terlalu silent, karena ini pilihannya cuma ada 3, yaitu red, brown, sama blue. Jadi gue pilih brown yang middle, jadi enggak basic banget tapi enggak silent juga gitu ya. Untuk ini gue kasih lihat secara zoom out untuk tampilannya seperti apa. Jadi secara dekat tampilannya seperti ini ya. Di sini ada LED buat caps lock gitu-gitu, cuma 2 ini sih. Dan kiri kanan atas bawahnya nggak ada apa-apa. Belakangnya ada tombol, maksud gue ada slot buat kabelnya. Bagian bawahnya yang gue suka nih, dia ada motifnya gitu loh, ada motif garisnya gini, jadi nggak polos-polos banget. Ada buat ini tambahan buat kaki, gue nggak tahu ini namanya apa ya. Jadi seperti ini tampilannya secara fisik. Nah, nanti gue juga bakal kasih kalian denger sound dari typingnya ya. Nah, untuk kabelnya sendiri dia bukan pakai kabel yang biasa, dia udah coil cable ya. Dan ini sekarang banyak banget yang pakai kayak gini karena kelihatan lebih rapi di meja. Dia pakai USB sama Type C ya, ini seperti ini. Oke, jadi di dalam paketnya itu selain ada keyboard, kabel, buku petunjuk, garansi, dan lain-lain, dia juga ngasih keycaps. Maksud gue keycaps puller sama switch puller ya ada. Dan dia kasih bonus 4 brown switch ya. Dan belum gue review, sebenarnya gue udah pakai ya. Tadi gue udah sempat pakai buat main Valo sama Dota, dan sama sekali nggak ada masalah, enak banget. Dan gue ya belum nemuin masalah apapun. Jadi review singkatnya gitu aja. Kita bakal coba ke tes typing buat kalian dengar suaranya. Oke, kita tes sound dari switchnya ya. Gue bukan orang yang typingnya cepet, dan gue juga baru pakai sehari, jadi masih agak-agak kaku. Tapi ya kalian nikmatin aja suaranya, dan ya enjoy.
Untuk bagian shiftnya masih rattle ya, masih kerasa banget rattle-nya. Enternya juga, backspace-nya juga. Spasinya juga. Kalau kalian yang bisa mod, kalian bisa mod sendiri keyboard, karena gua kagak bisa. Ya udahlah. Tapi untuk single buttonnya kayak yang lain gini enak banget. Jadi itu dia, semoga membantu buat kalian yang pengen nyari keyboard dan milih ini buat jadi salah satu opsi kalian. Jadi kalian bisa tahu gambarannya seperti apa, jadi kalian bisa nanti beli keyboard yang cocok sama yang kalian mau. Oh iya, by the way, gue lupa kalau gue juga beli ini barengan sama keyboard, beda toko sih. Ini keycaps cover ya, jadi kalau gue lagi nggak pakai, gue tutup gini biar nggak berdebu. Dan menurut gue ini nambah estetik juga sih, enak aja liatnya. Kalau kalian nyari terus nemu, pilih yang warna black yang kayak punya gue. Kalau yang warna bening agak kurang sih, warna black keren asli. Oke, jadi segini aja video gue, sampai jumpa di video selanjutnya, bye bye.